Reverend Father Onen, Father Onen, aneno ka doŋ iguŋo doŋ, ikwarre doŋ i nyim Catan. Ma kono-nu Catan aye oguŋo i nyimi ka lego kica, ni in doŋ ikony en, itim ire kica me kaka waŋ Lubaŋa. Ileg pire doŋ, ilok pire bot Lubaŋa wek itimme kica en Catan, pi neko Acholi, eneko Acholi, neko lutino Acholi, mukene wekogi rete i ŋegi. Adabo marac, adabo pa kee, adabo pa mony, ma en Catan ebedo ka timone i lobo Acholi. Lutino Acholi mukene kicubo i ŋegi ki benet, pala pa mony, kicero i ŋegi, mukene kigolo toŋ waŋgi oko ki leb pala, mukene kiyoko wigi ayoka ki te muduku, mukene kimuko lakgi oko ki wi gurnet ma nwoŋo kiyoko kede ayoka. En Catan eno-ni, aneno ka in ikwarre i nyime, iguŋo coŋi i ŋom, imiyo waŋi oko. Ma doŋ itye ka boro Catan ni okonyo doŋ dano kony mo i lobo Acholi. Man doŋ jami me awura ba. Reverend Father Onen. Ci man in adidene ni ki lwak caden ma Acholi tye kwede, record maraco ma Catan-ni otimo i kom lutino me kumalo me Uganda, in icito ilanye oko Reverend Father kulu, ilanye oko, iguŋo oko piny nyim Catan. Me aka kwero lok maraco ma Catan obedo ka timone i lobo Acholi, tuco balle i wie, condemning tim maraco. Instead, in dok icito ka guŋo, instead me kwerone, in dok icito ka guŋo nyim Catan, me imiyo waŋi oko tiŋ tiŋ, imiyo waŋi oko tiŋ calo te dyaŋ ma tye ka ŋolo pii. Pien dyaŋ ka ŋolo pii mupoŋ, miyo ŋwinyo oko cwic, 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 tamo ni pii obitere oko. Pii koni mole oko. Ci iŋo miyo waŋi oko ni cwic, miyo waŋi oko tiŋ calo te twon. Ŋwiny dyaŋ ma ŋolo pii, nwoŋo omio oko cwic ma odolo wa ibe oko. En aye in doŋ tin imiyo waŋi eno ba, i nyim Catan. Ineno? Ineno doŋ? Kiwaco ni ŋo? Carolok Acholi, ni maru kadi ikwale ci but kede wa i te pii, lokke katti oko woko. An gira aŋeyo piŋo in itye ka guŋo i nyim Catan, aŋeyo. Aŋeyo piŋone. Dok bene aŋeyo piŋo iloko lok mapol, dok i criticizing Acholi aye, kun Acholi tye ka koko pol kare giwaco ni Catan-ni otyeko lutino Acholi oko. Catan-ni to awene? In dok icito ka guŋo i nyim Catan. Ee, Reverend Father. Man doŋ dano moko ka maleŋ do, lwak doŋ moko do, kaka doŋ moko do, ni odamagi ŋeyo piŋo gin gilunyo lagal oko ki i ŋuti. Odamagi ŋeyo piŋo gin gi excommunicating. In, you have been excommunicated from the church. Odamagi ŋeyo tyen lokki. At first, dano obedo ka criticizing odamagi. Piŋo kitimo kumeno, kiwek ŋat moni mitine ocobbe? Reverend Father Onen, iweko kiyeto mon Gulu yet mo pi caroni. Ma bene pwod kikete aketa i opic ni tap, dano ocako neno mere caroni cut the first week me swearing kede. Dano ocako neno mere caroni cut, dano ocako yeto mon, kiyeto megina nono do, kiyeto mon Acholi nono do. Ni mon lumiŋ mada, mon aye guyero Onen, mon aye guyero Onen, en mon aye oweko Onen doŋ kumri kiyero, mon lumiŋ mada. An amito waco ni ka maleŋ ni oyeto mon nono, oyeto megina nono. Onen ŋatto mo ma ocwalo Onen i parliament peke. Catan ma Onen oguŋo i nyime eno-ni aye, en Catan acel-li, en aye ocwalo Okin i parliament, mayo kwir pa Wodi Aryemo. En Catan acel eno-ni, en aye ocwalo Mapenduzi i parliament, gumayo kwir pa Lyando gin Kitara oko ca, Tony Kitara. Kiyako mere Tony Kitara gi broad daylight, kimayo kwir pa Lyando gi oko. Kireto i ciŋ ŋo? Rwot ineka. Mapenduzi. En Catan acel eno-ni, en aye oyako kwir pa atim aŋo Nancy, latin anyaka matitidi, future pa kaka, te lebe atir. Nen koŋ, lawaŋ mon. Man kono piny tye maber, kijiro kono oketo piny, kono mon doro adora. Atim aŋo Nancy? Honorable ba. Kiyako kwir en Catan acel-li. Onen, Father Onen tye mere ka timo ŋo? Gin tye ka kwere gin ki Catan, kit acalo gin doŋ kombeddi gitute matek, Catan okonyogi, gin gicito anyim. Jo-ni eni weŋ man mere project pa Catan. Mapenduzi, en Father Onen eno, aŋa mukene, Okin PP, aŋa mukene, gitye. Catan-ni omayo kwir pa dano aboŋwen ki i Acholi, oryeyo i ciŋ jone, cwalogio. Jone-ni doŋ, in mucara me mwaka 5, kit acalo MPs gibedo mwaka 5 kuca-ni ko, mucara me mwaka 5, in doŋ mucara me mwaka 3 megi, mucara me mwaka 2 me ka Catan-ni. Man doŋ ka Onen ocito ka kwarre i nyime kuman, nwoŋo Onen gwok tye ka lego ladit i wi diro, Kongolagi tye lego ladit ni, "Ladit, tuma doŋ pe ikwany pi mwaka 2, kwany doŋ pi mwaka 1 keken, wek mega odoŋ 4." Mono i Kongola pa Onengi, ŋa kwiya? Ineno? Ci man doŋ dano ni, "Oo, Onen doŋ ryek mada, Onen doŋ." Eno, gin aryek guŋ i nyim Catan. Reverend Father Kulu cito ka kwarre i nyim Catan mutyeko Acholi-o. En aye doŋ, Onen kara twon lakwot cet mo, Onen kara twon lamiŋ mo. Onen, an awinyo ni in lebi tye. Wan obedo ka boko lok kedi i cim, waketi i Luo Parliament, ibedo ka daa, ibedo ka timo ŋo i Luo Parliament, teka kiloko lok ma gudo lok kom otema litap, Father Onen tuko goyo cim-o, cako daa ki ŋat moni cut, goyo cim wa bot admin me forum, me WhatsApp group. Onen igoyo cim wa bota, waboko lok kedi, lok kom Luo Parliament. Ka dok lacen aneno ia oko bene, dok awaco ni kidwok in, kidwoki dok ia. Pien jamine gudo komwu calo cen, teke kiloko lok marac i kom en ladit Catan-ni, nwoŋo gudo wa komi. Onen, an aniaŋ ni in bene icere ka yeto dano. Iwaco ni itye Reverend Father ba, ento in icere ka yeto dano, ya in lebi rac. Awinyo ya in bene iyeto dano, in bene iloko leb mogo matego, inyero bene iye, icayo bene dano. Wa i cim waboko lok kedi, kit a in iloko kede, pride dit mada. Ento tim ma tin itimo, tim malik me cito ka guŋo i nyim Catan mutyeko dano oko, en dok in pwod iguŋo i nyime. Kadi ka bed ya oyako kwir pa tim aŋo Nancy omio iri, ci doŋ pe itwero pwoyo en ki guŋo i nyime, i nyim Catan. In tye Reverend ma niŋniŋ? Agal cwaki kiwoto ki i ŋuti, pe iŋeo tic me icito ka tiyone. Odoŋa owaco cogi lok i komi, lok ada kara mo Odoŋa obedo ka waco ni in itye ki mon i kin piny ka ca, i kin piny ka ca, myero kiryem in ki i ot lega, kikwany Lagallo ki i ŋuti. Pe doŋ ineno, Odamagi doŋ otiyo ki lok Odoŋa, giwoto Lagal ki i ŋuti. Pien nen calo kiroto oko lok Odoŋa-ni kinwoŋo tye kakare. Nen ka tin in doŋ icito ka mone doŋ ka maleng. In pe icito ka pwoyo Otema, icito mere ka mone ka doto balli. Lubanga ryek marac ki kelo dano ka maleng. Lubanga okelowu ka maleng doŋ. Awinyo Otema doŋ, wapwoyo. Wapwoyo, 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 Reverend, wapwoyo. Reverend aŋo? Koŋ idyere iyeta koŋ. Dyere koŋ iyeta oko maber, koŋ idyere iyeta. In lebi tye. An aŋeo in lebi tye, in layet. Dyere koŋ iyeta maber koŋ. Onen Reverend Father man, Father ma niŋniŋ eni? In icito ki twon nek ma kineko lutino pa dano kityekogi, en in icito ka kwarre ka guŋo nyim Catan. Reverend, in doŋ koŋ iciyet yet, ci doŋ wan omakke wa kwedi koŋ lacen koŋ. Koŋ iyet yet, An abiyeto yen arubo wa ka doŋ iye. Ŋeya bene. Odoŋa owaco cogi lok i komi, lok ada kara ame Odoŋa obedo ka waco ni in itye ki mon i kin piny ka ca, i kin piny ka ca, myero kiryem in ki i ot lega, kikwany lagalli ki i ŋuti. Pe doŋ ineno? Odamagi doŋ otiyo ki lok Odoŋa, giwoto lagalli ki i ŋuti. Pien nen calo kiroto oko lok Odoŋa-ni kinwoŋo tye kakare. Nen ka tin in doŋ icito ka mone doŋ ka maleŋ. In pe icito ka pwoyo Otema, icito mere ka mone ka doto balli. Lubanga ryek marac ki kelo dano ka maleŋ. Lubanga okelowu ka maleŋ doŋ. Awinyo Otema doŋ, wapwoyo. Wapwoyo, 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 Reverend, wapwoyo. Reverend aŋo? Koŋ idyere iyeta koŋ. Dyere koŋ iyeta oko maber, koŋ idyere iyeta. In lebi tye. An aŋeo in lebi tye, in layet. Dyere koŋ iyeta maber koŋ. Onen Reverend Father man, Father man niŋ eni. In icito ki twon nek ma kineko lutino pa dano kityekogi, en in icito ka kwarre ka gonyo nyim Catan. Reverend, yin doŋ koŋ iciyet yet, ci doŋ wan omakke wa kwedi koŋ lacen koŋ. Koŋ iyet yet. An abiyeto yen arubo wa ka doŋ iye. Ŋeya bene. Reverend Father Onen, Father Onen, aneno ka doŋ iguŋo doŋ, ikwarre doŋ i nyim Catan. Ma kono-nu Catan aye oguŋo i nyimi ka lego kica, ni in doŋ ikony en, itim ire kica me kaka waŋ Lubanga. Ileg pire doŋ, ilok pire bot Lubanga wek itimme kica en Catan, pi neko Acholi, eneko Acholi, neko lutino Acholi, mukene iwekogi rete diŋegi. Adabo marac, adabo pa kee, adabo pa mony, ma en Catan ebedo ka timone i lobo Acholi. Lutino Acholi mukene kicubo diŋegi ki benet, pala pa mony, kicero diŋegi, mukene kigolo toŋ waŋgi oko ki leb pala, mukene kiyoko wigi ayoka ki temo duku, mukene kimuko lakgi oko ki wi gurnet ma nwoŋo kiyoko kede ayoka. En Catan eno-ni, aneno ka in ikwarre i nyime, iguŋo coŋi i ŋom, imiyo waŋi oko. Ma doŋ itye ka boro Catan ni okonyo doŋ dano kony mo i lobo Acholi. Man doŋ jami me awura ba. Reverend Father Onen. Ci man in adidene ni ki lwak caden ma Acholi tye kwede, record maraco ma Catan-ni otimo i kom lutino me kumalo me Uganda, in icito ilanye oko Reverend Father kulu, ilanye oko, iguŋo oko piny nyim Catan. Me aka kwero lok maraco ma Catan obedo ka timone i lobo Acholi, tuco balle i wie, condemning tim maraco. Instead, in dok icito ka guŋo, instead me kwerone, in dok icito ka guŋo nyim Catan, me imiyo waŋi oko tiŋ tiŋ, imiyo waŋi oko tiŋ calo te dyaŋ ma tye ka ŋolo pii. Pien dyaŋ ka ŋolo pii mupoŋ, miyo ŋwinyo oko cwic, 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 tamo ni pii obitere oko. Pii koni mole oko. Ci iŋo miyo waŋi oko ni cwic, miyo waŋi oko tiŋ calo te twon ŋwiny dyaŋ ma ŋolo pii, nwoŋo omio oko cwic ma odolo wa ibe oko. En aye in doŋ tin imiyo waŋi eno ba, i nyim Catan. Ineno? Ineno doŋ? Kiwaco ni ŋo? Carolok Acholi, ni maru kadi kwale ci but kede wa i te pii, lokke katti oko woko. An gira aŋeyo piŋo in itye ka guŋo i nyim Catan, aŋeyo. Aŋeyo piŋone. Dok bene aŋeyo piŋo iloko lok mapol, dok i criticizing Acholi aye, kun Acholi tye ka koko pol kare giwaco ni Catan-ni otyeko lutino Acholi oko. Catan-ni to awene? In dok icito ka guŋo nyim Catan. Reverend Father. Man doŋ dano moko ka maleŋ do, lwak doŋ moko do, kaka doŋ moko do, ni odamagi ŋeyo piŋo gin gilunyo lagal oko ki i ŋuti. Odamagi ŋeyo piŋo gin gi excommunicating. In, you have been excommunicated from the church. Odamagi ŋeyo tyen lokki. At first, dano obedo ka criticizing odamagi. Piŋo kitimo kumeno, kiwek ŋat moni mitine ocobbe? Reverend Father, nen, iweko kiyeto mon Gulu yet mo pi caroni. Ma bene pwod kikete aketa i opic ni tap, dano ocako neno mere caroni cut the first week me swearing kede. Dano ocako neno mere caroni cut, dano ocako yeto mon, kiyeto omegina nono do, kiyeto mon Acoli nono do. Ni mon lumiŋ mada, mon aye guyero Nen, mon aye guyero Nen, en mon aye oweko Nen doŋ kumri kiyero, mon lumiŋ mada. An amito waco ni ka maleŋ ni oyeto mon nono, oyeto omegina nono. Onen ŋatto mo ma ocwalo Onen i parliament peke. Catan ma Onen oguŋo i nyime eno-ni aye, en Catan acel-li, en aye ocwalo Okin i parliament, mayo kwir pa Wod Aryemo. En Catan acel eno-ni, en aye ocwalo Mapenduzi i parliament, gumayo kwir pa Lyando gin Kitara oko ca, Tony Kitara. Kiyako mere Tony Kitara gi broad daylight, kimayo kwir pa Lyando gi oko. Kireto i ciŋ ŋo? Rwot ineka, Mapenduzi. En Catan acel eno-ni, en aye oyako kwir pa Atimaŋo Nancy, latin anyaka matitidi, future pa kaka, te lebe atir. Nen koŋ, lawaŋ mon. Man kono piny tye maber, kijiro kono oketo piny, kono mon doro adora. Atimaŋo Nancy, honorable ba. Kiyako kwir en Catan acel-li. Onen, Father Onen tye mere ka timo ŋo? Gitye ka kwere gin ki Catan, kit acalo gin doŋ kombeddi gitute matek, Catan okonyogi, gin gicito anyim. Jo-ni eni weŋ man mere project pa Catan, Mapenduzi, en Father Onen eno, aŋa mukene, Okin PP, aŋa mukene, gitye. Catan-ni omayo kwir pa dano aboŋwen ki i Acholi, oryeyo i ciŋ jone, cwalogio. Jone-ni doŋ, in mucara me mwaka 5, kit acalo MPs gibedo mwaka 5 kuca-ni ko, mucara me mwaka 5, in doŋ mucara me mwaka 3 megi, mucara me mwaka 2 me ka Catan-ni. Man doŋ ka Onen ocito ka kwarre i nyime kuman, nwoŋo Onen gwok tye ka lego ladit i wi diro, kongolagi tye lego ladit ni, "Ladit, tuma doŋ pe ikwany pi mwaka 2, kwany doŋ pi mwaka 1 keken, wek mega odoŋ 4." Mono i kongola pa Onen-gi, ŋa kwiya? Ineno? Ci man doŋ dano ni, "Oo, Onen aye doŋ ryek mada, Onen aye doŋ." Eno, gin aryek guŋ i nyim Catan. Reverend Father Kulu cito ka kwarre i nyim Catan mutyeko Acholi o. En aye doŋ, Onen kara twon akwot cet mo, Onen kara twon amiŋ mo. Onen, an awinyo ni in lebi tye. Wan obedo ka boko lok kedi cim, waketi i Luo Parliament, ibedo ka daa, ibedo ka timo ŋo i Luo Parliament, teka kiloko lok ma gudo lok kom otema litap, Father Onen tuko goyo cim o, cako daa ki ŋato moni cut, goyo cim wa bot admin me forum, me WhatsApp group. Onen igoyo cim wa bota, waboko lok kedi, lok kom Luo Parliament. Ka dok lacen aneno ia oko bene, dok awaco ni kidwok in, kidwoki dok ia. Pien jamine gudo komwu calo cen. Teke kiloko lok marac i kom en ladit Catan-ni, nwoŋo gudo wa komi. Onen, an aniaŋ ni in bene icere ka yeto dano. Iwaco ni itye Reverend Father ba, ento in icere ka yeto dano, ya in lebi rac. Awinyo ya in bene iyeto dano, in bene iloko leb mogo matego, inyero bene iye, icayo bene dano. Wa i cim waboko lok kedi, kit a in iloko kede, pride dit mada. Ento tim ma tin itimo, tim malik me cito ka guŋo i nyim Catan mutyeko dano oko, en dok in pwod iguŋo i nyime. kadi ka bed ni oyako kwir pa tim aŋo Nancy omio iri, ci doŋ pe itwero pwoyo en ki guŋ i nyime, i nyim Catan. In itye reverend ma niŋniŋ? Agal cwake kiwoto ki i ŋuti, pe iŋeo tic me icito ka tiyone.